Саха остуоруйалара Мин эһиэхэ бүгүн оҕолорго аналлаах ураты оҥоһуулаах кинигэни билиһиннэриэм. Остуоруйа диэн тугуй? Остуоруйа норуот тылынан уус-уран айымньыта, фольклор биир көрүҥэ, киһи бэйэтин баҕатын, олоҕун-дьаһаҕын эбэтэр араас быһылаан туһунан өйтөн оҥорон кэпсиир дьиктилээх-дьибэлээх, кэрэхсэбиллээх кэпсээл. Кинигэбит бастакы остуоруйата. Куобахчааны бары билэбит. Кини тоҕо наһаа куттас буолбутуй? Куобах уонна баҕа туһунан остуоруйаны ааҕан, аар тайҕа маанылаах баараҕай кыыла тайах буолар. Тайах күүстээх, ол туһунан остуоруйа эмиэ баар. Кутуйахтаах тайах. Былыр куобах тииҥ курдук сахсайбыт кутуруктааҕа үһү. Булчут оҕонньор эмээхсини сон саҕата гынаары куобаҕы эккирэтиһэрэ буолан баран, мэлдьи кураанах киирэрэ. Куобах туһунан остуоруйаны сэргээн ааҕын. Кубигынан остуоруйа оҥорон таһаарыы.